Hiche vang ding ji di kakisung le thei jeng in. Hung ni phat jongle, hetna hat in, Pastor nahi ham, Evangelist nahi ham, hiche vang khat na kasei. Pastor Pu Jaomai pi na kasei ding ham. Ti ho. Doctor nahi le, nadamlou kivet thim thim in lang. Ti ho doi. Nadamlou vet ho le, ahahsa genthei ho nakitohpi ho jong, aphaset ahitai. Aban bol be da tan. Ei ngai hong in thusei hi. Khat deh deh chun. Tulai lom chan hi normal tapoi. Thilha bou toh nakilou tai. Group khat a jong chun doctor Hegin thilha bou ahitai, ahi. Kei jong chun thu dang dang asei chu hom kasa poi, adih soh kei in. Thilha bou hung kiti vang chun na tho ahi. Na kasa in kei jong katao in, Pakai iti mong mong ham tin. Katao in Bible kaphet. Akidang e. Matthew bung 12 na kaphet doh chet ahi. Matthew bung 12 na ipi kisun ham nahet uvem? Jesu Christa in mitcho nangong ati. Deformities ni ani. Mi khat chu amit avahsah, ojahsah ahile, mipi ho chu lungdong u chu. Ipi ti hijai chi hin David chilhah hilou ham, iti dan a china mihem hijai chi bol thei ham atiu. Mipi lungdong, mipi ho hi, i ngaito nau hi Pathen in chihna lunggel eipeh pau hi, how, why, what, ti hi i doh jiu chu. Natural instinct hi chu thil kidang mama hi le. Chubana hi guidance i poimo chu. Hilchetna i poimo, puihoina i poimo. Chulai a Pharisee ho chun ipi asei u bou, hung kichom lut pai tau chula. Beelzebub toh kibah a, thil ho anodoh ahi tia. Mipi masanga phondoh tau chu. Mipi ho chun question adoh chu, iti dan ham atiu hi. Thil kidang hi. Kathem e kaching e ti ho, Pathen thu kahil ti ho, Pharisee chilai khanga ho loi chun. Beelzebub toh kibah jeh a, Beelzebub thahatna chu amanchah uva, thilha anodoh ahi tiu. Jesu Christa in athusei ho chu he tauve. Lenggam khat le khat kidouto chu iti khantou ding ham, insung khat a kina a kidouto ahile, kichai ding ahi na. Seisao poi. Hiche kasimdoh chun Jesu Christa katahsan pa le kahinpi pa bon, mihon thilha bou atiu va ahile. Kei thilha bou kiti chu kakipah ahitai chu tuna chu. Kajui dih e kati. Ajeh chu kajui pa jong chu min Beelzebub toh kibah ahi tiu chu la. Chuchun, thudang khat ahin sei kit tauvin, na normal tapoi na um chan hi, na um jongle na kigel gel jingin. Na changa na um jongle praise the Lord natin, na kihouvin. Na kipah e Pakai natin, na nuinui jingin. Mihem khat a changa um a nuinui ti chu normal lou ma hi. Abang kom le na lunggim jin, ipi pian na gel in na thei ji poi tiu ve. Kagel kit in ahile. Imi isa, gancha delam kidela, ganhing tha hung kithat ta a. Ini icha di jouse hung kilahpeh a, ichanvou di jouse hung kilahpeh a. Igenthei nau jong min igelpeh louva, maban future neilou a um nam mi khat kihi a. Pasal khat kihi a, iti le normal hinkho chu kiman thei mong mong ding ham ti chu kagel a. Tuni khoa, Kuki Zo cha kahi, pasal kahi, numei kahi tia. Abol ngai ngai bol a, a business bol ngai ngai bol a, atoh ngai ngai tong a, asum mu ngai ngai mu a, agel ngai ngai gel ho chu abnormal jo ahi. Ajeh chu situation hi normal talou hi a, normal lou dinmun a chu abnormal lou hi ngai hi chu. Bol di dol hi ngai. Chuchun kakipah kit e, abnormal lou kahi, normal kahi na ahi ti chu kilang kit ahi. Hijeh chun tuni khoin, mingol kahi poi. Thilha bou jong kahi poi. Kei thilha bou kahi le Jesu Christa jong thilha bou ahi. Ajeh tia ahile thilha bou moi ho kha ahi. Ahi poi. Na, Pakai min kathangvah e. Thil Pathen in tuni chana chulai kong hi kasei in, kanop a hung kahi poi. Jan khang khang a kanop a tou kahi poi. Hiche le bu sut a jong, eikithopi ding Pathen in eipeh in, min la lunggel seng a chu keima kahi. Imu thei lou a ka um. Atam in, Pathen in sut ding eiti ahile, jan pung khat, pung ni jongle ka khah a, lunggel eikipeh chu ka sutdoh masang se ka imu thei ji lou. Fourth edition ka chai ni ding lha jong chun, Pung 3 chan chu ka khang loi loi, ka khang loi loi, ka jih doh jin, ka khang jin, ka jih doh jin. Ka imut thei loi. Pathen in eipeh cheng ka sut jou ahi. Ka imut thei loi. Mihem lunggel a vangin, phanom vangin, sopite ho. Lamka khopi sunga jong, mi lakh 3, lakh 4, lakh 5 cheng thao hin. Bu le chang na kisukha ho jong, boipi, khopsen ahi. Chikal vala, chilai a, ding dinga Pathen in eingaisei ji hi. Mihem hina hi, kingaisei lou um pum tama tama. Mi pha kahi poi, alhing kahi poi, kalhin cheh a um ding kahi poi. Tuni poi. Pathen in, man ding dang ahet lou jeh a kei theng phalei na man kha hi. Kei hung hi jong leng song chang ho man ding ahi nalai. Amen. Pathen bol mo nei poi. Hijeh chun ka thusei ding ho hi kei sei dan in gel uvin. Tuni poi Pathen in na ngailut cheh uva eiding sa hi. Tua kon hin ka seinom chu, nikum a kon chun, Pathen in eihung vil nau hi athupi behseh in, ana toh ho athupi behseh in, Pathen in chihna eipeh pa hin, hettheina tampi jong eipeh in, kidang kasah in, Pathen in eipuihoi dan u le, thilung jouse hi, sun nilum in sei jong leng, kasei chai lou ding ahi. Thisen toh talk show jong khat vei kahin sei ding ahi, Pathen natoh kidang ho, kei a direct a information kamu ho. Pung kah thum alhin lou ti jeh chu iti kasei chai ding ham, phat kaman chai ding ti kalungdong jo ahi. Aphalou lai lai neocha cha sei ho chu ton sei uvin sopite ho. Tuni poi in sei ding tampi um e. Na lunggel u hung theng uvin. Hijeh chun Pathen in Egypt te eipui bang uva eipui u hiuvin, tuni kho a hi, chan eipui uva. Red Sea galkai ding chakhat ingah u ahin. Red Sea galkaina dinga chu lampi thot jim u ahin, neocha khat ahin. Anom nom mo palkai a kidalha ti um thei lou ahi. Time bound ahi. Leigo chu neocha khat ahin, chuchun mipi jouse kilungtoh tah a jot ngai ahi. Chu jotna dinga twipi san lenpi tah chu hung kikam a, bang hung kisu a, kal a lampi leigo hung kijot ding ti chu kichat um tah ahi. Datmo um tah ahi, doubt tampi um ding ahi jongle. Mipi ho chun, Moses kamangcha Pathen thusei chu tahsan uva jot chai u ahi. Hichena dinga chu tin khon jan hai jong Pathen lhagao in asei in, kangah na hiuve, gari ken katuh chan nei bou ve ti hi. Hiche hethem u te kati hi su. Ihet thei sot behseh tauve, kahin sei nalai ding ahi. Hijeh chun tua pat a hi ithusei dan jong ikhel diu kadei tai. Meitei te hi ehsan te tiu ve kitapou te. Egyptian te ti diu ahitai. Aigupta te ti diu ahitai. Pathen hon ama toh kihou toh kikhen ding a eipui lou ahive. Kichehsel ahi. A CM pa jong khu Egyptian lengpa iti diu ahitai. Dettol party ti diu ahi ngai behseh. Mihem a imu lou ahitai, suhchimit ding eigot u ahi. Egyptian te toh kikhen dinga Pathen in eidei u ahitai. Tunia kathusei dinga hi, amaho min kapah phat le Egypt te kahin ti ding ahi. Na, Dettol pa kahin ti khel a khu, Egypt te lengpa kahin ti tai. Aigupta nati nom le tiu napoh poi. Hiche chet chu hi Pathen in eikoi nau ahi. Hijeh chun, ima jouse kasei masangin, ina ngainom jiu introductory kasei ngai bang sin katin, Pathen phatsah le session nia kahin lah ding ahi, chomcha kataona iman thei jongle mang hitiuvin. Pung kah ni la jongle kasei nom sei kasei chai lou ding ahi, nei taopeh uvin lang chingthei tah a phat iman thei na ding ahi. Tulai thusoh ho hi, gah le doh te, hiche gah le ipi thu um tam. Hitia hile, Trump chu US President, vannoi thahat pen ahi jeh uva chu amaho a kona pat lou thei hipoi. Lhakit lhathah, kum thah le President office alo ding ahitai, alo naipoi. Alo nailou jing vanga chu vannoi hi ama husa na hi tampi kikhelna um jou ahitai. Ajeh chu ama hi Pathen in atun ahi e, atun mong mong ama jong akihet a, alolhin jou jou a chu houin ajot le ataona kiman ahi. Aman jong Russia Ukraine ama president jong hi nailouvin, Russia le Ukraine te jong hi cham ding lunggel anei pai jeng tau chu. Jan hi khat in Putin in jong press conference anei. Ukraine ten kihou cham ding lou vai le terms and condition kakoi ho anop ahile kihou jong kihou kanom tauve tiu ve. Chuteng le Ukraine jong chu kima hin Trump in Ukraine ho chu Biden in ana kithopi pi ho chu adeilouna tampi asei. Nasatah in agih in Ukraine ho jong chun ichan ham khat a cham ding chu ahin lunglut ding ichat aum e. Ahung office a ilou lou phat le vang chu, ama hin ana seisa hi nikhat sunga jong hiche gal hi Ukraine Russia war kachai ding ahi ati. Ajeh chu, alamkai teni abol jeh kahi ati ahi. Office hung lai lou a ni kiding hon ahitai. Benjamin Netanyahu, Prime Minister of Israel, ama hin tumasang lah chun kidang tah in office a, official chamber ati hi, chea khu atouna hi, atahsa nom poi. Um thim thei lou in aum tan ahile, thakhat in vision anei. Gampheng ho amu in, thil kidang dang amu in, o ahin ja tai. Ao jah chun, ahi ahile, Pathen in kadinpi ding nahi, Isaiah bung 41 chang 10na. Vannoi in nang nahin het hot cheh cheh ding ui, nangma melma ding hung tam cheh cheh ding ahi. Hijongle, nahansan ding, kadinpi ding ahi. Gal kajopi thotho na ding ahi, ti vision ho hi anei in. Thil dang tah uvin chomlam tah in sei katin. Aseina chun, ama chun, chuchun office a cabinet minister ho jouse chu akou khom in athu vision. Nei ngaipi uvin, thil kidang tah kamu e. Akidang mong mong, Pathen a kon mong mong ahi kahe chen e ati. A vision ho tampi aseipeh. Ken tunin hiche ka topic hilou jin seipon kate. Aseipeh chun office a cabinet minister ho chun tampi hon with skepticism atiuvin. Lungkihna le dah nei tah khun aveuvin. Atahsan tahtah thei pouvin. Atahsan jong aum uvin. Adem jong aum uve. Atiu ahi. Eiho keu keu boi hi pouve, Pathen in thu aphon phat in mi jouse boi ji. Ahi di mong ahi. Hijongle asei ngai uve mo na, President pa sei sei chu sei. Aman asei kit na chu ipi ham tile, Pathen in hiche gal hi ken tu chunga igal u hi, nikum May June a chu kana seidoh ahitai. Kikhol sao le, kei kahi mai thei hi, tu chun gal hi spiritual warfare ahi ti masapen. Kei theologian kahipon, pastor kahipon, hinlah Pathen in analytical power. Thil um popo hi hetthem theina, aning akah veda lateral thinking ti ding ham. Chihna khat eina peh ji hi chu, thil dang dang a jong hi. Mi mulou cha khat a kon leng a vet theina khat hi. Hichun, kakisei phat nai pon Pathen kipeh peh hi kati na joh hi na. Chulai um tah ni study kabol a kona hi, May June a hi kana sei jing sai in vel sei le. Hiche gal hi sot ding hi, nop a nop ding ana la nal ding. Meitei ho ahatna jouse u, vannoi, Egyptian ten ti taute. Leiset thahatna jouse amanchah ding u. Ima jouse amahon anei u. Eihon imacha inei lou, eivang amahon neilou, hat chu nung Pathen in anei u. Hijeh chun hiche gal hi sot ding, inan jou ding u, jo jong ihin jo diu ve kana ti. Hiche chu nikum May June a kasei tah chu. Hijeh chun ken spiritual warfare hi, tia hi first edition a jong chu nikum August a kisun first edition, first edition a jong chu hiche spiritual warfare kana ti chu. Ibola chu kasei ham tile Benjamin Netanyahu in ipi asei ham, tuchung gal hi Israel Gaza conflict, Hezbollah conflict, bol jouse hi, it's a spiritual warfare ati chu. Gal ahi, lhagao gal ahi ti chu. Ahile eiho mi lung tulai tu pet a kathusei ngai ho phabep lungkoi dem dinga ready ho chu ipi ahin sei ding. Atile gal isat ngai talou chu la hin kile diu ta chu mi ahin ti diu chu. Na, answer kahin bol pai pai ding sei masang pa. Iti sei chan thu thu lou le na. Tuni kho a ken kaboipi amaho hi poi na. Akah la 50-50 nangho jong kaboipi talou chu. Nangho kahin tahsan tau chu. Pathen ngailu a tahsan a nam hi chu na. Akah la 50-50 tampi um hi chu. Lungphet phet in jo chu with skepticism kiti ho chu ihi lungngai itaopi ngai hi. Asei thim thim manga on ding ti ho vel na. Ti ho hi tam ho hi. Chu dinga ima tao. Aboi di mong mong a Judas Iscariot banga kipedoh jong mi tampi um sa in hi. Jesu lona si um lou hi. Het lung mong hi tao. Hijeh chun spiritual warfare, Benjamin Netanyahu in asei jeng ahi, thangphong official ka. This is spiritual warfare. Pathen te kidouna ahi, tina ahi, chomlam tah sei a na. Mutheilou, thanei ho kidouna ahi, tina ahi. Syria, Iran, Iran kiti Persia, Bible a Persia kiti pa. Iran in Israel ahin dou ni ni le vannoi kichai phat ahi ti chu Ezekiel a kisun ahi, bung 9 bung 12. Gelphah lou bia Iran in ballistic missile 300 ahin kap u chu. Israel chu ready hilou chu. Amahon Iron Dome atiu va, missile ni hon chang chu chu, akhet thang akhet lou chu. 100 in kap le 80, 90 khet thang ti. Ballistic missile chu amahon kiging man lou, hard val. Target oriented, adoi doi nau chu kil kit nalai. Ahivanga Benjamin in ipi asei em. Vanlaijol a ipi ti ham, kahepoi, kahepouve ti chu. 300 hung leng ho chu tampi ho chu deflected ahi ti chu. Abeng tha aume. Na. Anung leng jong aume. Aleng soi akibeng tha tampi aume. Themcha khat ho Israel a hung sin a thi mang jong kisei thou. Army base koma jong achuin. Hiche nia hung jin dan a chu eihon ihet u ahi. Israel pumpi chu bunker noiya kisel ahi. Eihon in kisah u le, taptai kisel uva, tua gal um jeng a jong kisel nen jong kisel lou chu. Israel a khu in nasah ding ahile, bomb hung chu ding ahile, na in noi lai ta, hideout, underground base na kisel diu. Ipi jouse Ukraine jong chu kima. Bomb siren ahung nge nge ahile, mi jouse chu noiya chu kum diu. A in aset jong le mo hing diu. Mi jouse chu tia chu um hitai chu nia jong chu. Ahivanga 300 hung leng ho chu lhomcha khat bou in Israel a kha chu. Iron Dome in ijat jong che kha jou lou. Ama mu thei lou power aume, jeh chu spiritual warfare ti kicheh sela. Hiche chu ken nikum a eiho a jong frontline ho toh kakithujah jing hi chu na, James ti ho loi jong kidang dang a, nasatah a first information kei chu ma um soh kei hi. Chu jouse chu seilou thupi topic len tah, Pathen phatna hi. Jeh spiritual warfare hi in, janin Pathen in koipeh tauvin, gal hi ken katuh tang ahi tile hi jeng ahi. Jeh hi vangpha uve sopite ho, tunia decision la dinga hi, thusei dinga Pathen in dinsah hi. Background a chu chu kasei hi. Hijeh chun Pathen ipi sei ham, nangho hi lhagao a Israel nahiuve tile hi jeng ahi, vangpha lou hi. Gilbehseh a, a value kihelou hi. Saiyatum khat hi, thinglhang gam a che mi khat hi pe le, alona che helou pi so. Athah thah dia ju le ju le, ipi ham jong ahelou mai thei kiseipi hile. Song hoitah vang hi tia. A upu a kakoi mai thei. Agil dan. Gil val val hi hethem doh nailou jo hi. Chuna hin, ipi ti tam tia hile. Tahsa Israel, tahsa le thisan a ti chu na. Israel ti tua Israel ho hi, lhagao a nung hon ahi. Jeh hi, khatcha na mangthah diu kadei poi. Hijeh a Pathen in eidinpi diu, gal jong eidonpi diu. Homework eihon eipeh u. Eiho katuh tang mai mai hin ready nai pouve ti ahi. Chuna dinga tuni kho hi Kuki Zo chate, ipi dinmun a iding ham kihetna diuva Pathen tunia eidinsah hin, kahin seibe nalai ding ahi. Tua chu international news hitan tin, national news a chu ipi ti ham tia hile, Parliament winter session chu nikum, lha masa November 20 chun ana kipan e. Thu le la a, achalhah theilou jeh chun 20 December ni chun vohchon ahitai. Itia kipon kit ham kisei talou hi. Chuna hin eiho thu kisei tapoi. Number one. Eiho gal ahilou le, Kuki Zo chate ipi lo diu ham, UT ipi diu ham, SA ipi diu ham, koiman topic in jong um poi. Khatna. Anina, MP Manipur a konin ni nei uvin, khatcha chan eiho thu aseidoh pon. Egyptian MLA pa chun, MP pa chun. Na, Egyptian MP pa chun ipi sei ham tia hile, Aigupta MP pa chun, Jiribam a mi gup, Meitei mi, Egyptian mi gup thi ho loi chu, nei ngaidam uvin, nangho ngaidam kahin thum uve, nangho chungchang thu sei ding phat eikipot poi, Parliament House a, tia. Phat amu lou jeh a chu polanga, tua press conference anei a, Chinese paper khat a asun ahi. Mi gup athi masang uva chu, eimi nupi khat, melse tah a, ana tha uva. Mi gup toh kilhon nunga chu eimi pasal mi 10 thi a. Chujou nunga chu mi ni melse tah a, Assam a kona amat uva, Jiribam lhang a atha kit uva. Khat jong chu lou kimu nailou hi kilou. Hichu chu seilou chu. Na, Manipur, Egypt MP kahi tia eiho ijaosah talou le, ihilou tina ahitai na. Min don in eikoi tapouve tina ahi, simple. Mihem a jong eikim eiho ti chu, gancha thia gel uva, mi gup thi joh chu man, lujo a gel u ahi. Chuteng le, Naga pa chun, ipi dinga Prime Minister pa tu chan chan a nathip nalai ham, India mi kahilou ham, keiho thi hi thupi lou ham tia peng leuva thu sei. Prime Minister pa pao ding poi. Ipi jeh a pao lou ham tu chan geiya hi. Kihe hi sopite ho. Mihem hon asei dan jat chom intin. Chulai mun a hi kiseidoh sa hi, ipi jeh a thip a, ipi jeh a pao lou ham het jeng thei hi. Asung thu i hul uva hi na. Muthei ho, lou ho kidouna hi jeh a, tija hi, ha sei lau ti. State news, this national news in koi dingin, state news ipi ti tam iti ahile, Senapati a, tunai cha chun, Mountain a festival khat, golnom amang uvin. Ihe tauve. CM pa chu helicopter in aleng tai. Okay, Egyptian lengpa chu agaleng tai. Amaho dingin, ya, tampi promises ape. A hospital jeng ho jong MRI, CT scan kiti ho jong katohpeh ding ahiuve ati ahi. MRI kiti chu eiho jong inei nailou pi, CT scan jong inei lou hi jeng ahi eiho jong. Hospital a. Amaho peh dinga, Senapati ho District Hospital peh dinga tepna nei a kiti ma. Chukal vala tunai cha lha ni lha thum masanga jong chu cabinet in ana pass uva, Naga ho, thinglhang gam a Naga ho chenna jouse a, hospital jouse hi super speciality center hi dinga, jat chom chom ICU hen lang world class jat chom chom tunpeh ding hi order jong umsa ahitai. Pass jong apass uva, fund gei allocation jong um a. Eiho Kuki Zo tate tena jouse a kachang lou ahi. Hia tu khat chu, lha ni lha sang thu, lha ni lha thum a jong chun, lampi semna ding ho jong project tampi hung in, na, eiho gam a ding khat chang poi. Sopite ho, mo to thim thei hilou hi, normal tah a hing thei hilou hi ta. Mi jouse igel ding hi. Ipi jeh ham kidoh ngai hi e. Local news ve taute. Local news iti ahile, eiho lah thu kahi. Hapta ni masang chu Ken news kasim phat leng le news bou kavet louvin editorial le article ho kavet jin, kon ipi thu sudan le kathem khat chun ipi suda, editorial pan thil mu ipi nei ma lunggel ipi ham kisun ho kasim ji, kasim masat teng ji. Tuni topic ipi ham. Chu pha le news. Chu chu ipi ham tile Manipur Express editorial column a khun HIV kiti hi tu lha thum lha li sung hi nasatah in igamsung uva akhang athah, newly detected. Phat dang toh vet in HIV ahung tultul kit tai ti. Chingken jong District AIDS Control Organization Chairman, yes, officer pa in charge pa ka phone ngal in. HIV ijat um am ti kadong in ahile, tulai tah hi HIV ART nei hi mi 3132 Lamka sung bou a. 3000 val HIV nei, atang nei ahi. Lha masa toh tu lha sung kah a operation nei nauva chun District Hospital a data kala kit in, jan hin in charge nu khatvei ni chun phone in. HIV, chule hepatitis B, C, hicheng thum hi keihon biohazard kati un kilah son thei hi jeh a chu, hiche ho hi operation ding um phat teng le mi 10 kabon, mi nga kabon in le angana chu a positive ho chu kakoi jiu hi te. Ala sa kikoi ji a, deh chu adang ho subol lou ding. Mi ijat mong mong nibol doh uvam tia kadoh ahile, lha ni hinglou sunga hin hapta gup sunga hin mi 34 hi positive case ahi. Keiho surgeon doctor ho hi risk kalah uva mi kai ka jing. Sum le pai hahsat jeh uva, test ibol sa le 1000 lang lut ji, hepti hepsi 1500 600 lut ji hen, ahi sa. Ibai cha i hahsat jeh chun kei jing jing in jong tam veipi risk kala ji. Midang ho vang chun test abol sa tei tei ji. Sum pamai jeh chun minor aneo cha cha chu iti chun kana bol tei ji. Khonung teng le test ibol sa le na positive hi phasa pi um hi tai. Hijeh chun doctor, surgeon hi ding hi thil bai hilou hi, so mi ti ho. Keiho jong risk puma hi kabol jing. Adamlou mai mai operation kibol mi 34 hi ahile, akihedoh nailou mi ijat um them ti question hi nalai. Lha thum hinglou jep masang chun thilha vop khat hi Chapang khat hi. Taomi hon ana sudam uve. Ama chu kei koma hin pui kit uvin hospital a nilhah khat hi. Alunggim in akisem tha nom in. Athusim kadoh ahile, kum 17 mi hin anop ada a, noti a kimang. Force a ti thu asei. Thinglhang a kona hin genthei tah ahi jeh a hung sut. Ucha chapang tampi um. Aloi, ani, anu neo ham koi ham in alhe lian jeh a abol. Ama tabang bang hi mi 50 lang kahiuve ti. Chuchu mi khat in control abol ahi. Phone amanchah uva, hiche customer jui abol. Mi khat in mi 15 lang chu akoi le le jeng. Kangai ngam poi. Chuchu hitai. Tuni khoi, igamsung u restaurant ho ive le le ahile, compare kabol chin ahile, study kabol ahile, ju kijohna ho hi abol thei uve, a business ho hi. Khamthei joh toh kop hi tampi um tai. Hotel tampi nei uvin, hotel ho study kabol kit in ahile, itile, gal lai a, highway jong kihong lou a, Imphal a kona, jong mi outside to connected hilou a hotel ho iti dan a flourish thei ham? Koi chu kageh jeh a mipi iti dan a hi hotel hi thi lou ham, ti kaga gel kit ahi. Akijop man soh kei. Tulai in talk show chom chom inei uvin, tunai cha jong chun talk show a jao jing lamkai ho jong chun phat phat in personal in kakihou jin, min khat toh jong chun pung khat khat sung kakihou uvin, kasei chil hon pon, khat in pung khat, 15 minute, 15 tum bang kakihou uvin, nai cha sung thil hung ho kadong. Talk show jong inei uvin, mi apan le pan lou thei lou, ithu kasei ngai. Hinla ithusim u ahelou tapoi. Vannoi in ahetai. Idih dih lou jong ahetai. India gam min jong ahetai. Talk show kasei teng ule isei lou kibou bou ngai a ikikou dan in aum doh tai. Kei jong kasei in, thu isei teng uvin naching thei uvin, hoitah in nasei nauvin jongle khatvei nasei khel u nang kiman cheh cheh ahi tau, ati le, nasei mong mong. Kasei lou mi, ala thi lou thei lou mi, isei lou ahile, khat hon anop nom asei le min atahsan ti kasei tei ngai. Ahivang a chuhna um lou hi. Rally bol uvin, ikisugenthei khop sel jiuvin tin jong jong a memorandum president koma ithot jiu. Hoilai hunga, hoilai a mang ji ham ti talou ahi. Anung thum ji talou. Jantar Mantar a tunai chai akiha sei mama MLA so many institution ho dharna dingin achiuvin mi sagi bou katou uve. Mi thum ho lah a khat chu ipi dia tou lou ham akihe tin, mi ni chu ipi dia tou lou ham tuchan kihe nailou. Kadoh jousen answer kathei poi. Mi 12 ho jong kitou khom thei nailou. Simple as that. Kani news ivet ahile, kikam kham uvin, tulai news a kiha sei le, Egyptian te kipana pen chu, Kangpokpi a acre 100 kispal ahi. Lamka jong tunai cha chun acre 5 lang ava tou ve. Kangpokpi OC pa jong phone kabol in, ipi bol a kinei nei ham, nava le val in lang ibol a media chun nasei khel khel ham. Thi pen kibol lang amutu pen a chun abol mo ham, kati ahile, chilai jong chu kagihsa hi, haosa jong, ati kit e. Atu tilai vah loi le hung hoi dehset kit jia ka ngau ve. Nabol le kibol thim thim lang ko ta chun news a chun nan post a lim nong kila ham kati. Kaloi ti. Ipi chu le thil phalou hi sopi teho. Iphago nai sai pouve, imaban u abing e. Min a iboi jing uvin, min chu neh thei hile, iva set set ding u. Haosatna ding hile, ihao gam diu ahitai. Van ding jong khat khat ikichoh doh ding tai lou, min a iboi dan dan. ITLF a konin, ITLF jong chu um jing nai. Join in pi tiuvin, join, JOIN ti hi mang mang jeng uvin akijoin lut mong mong poi. Igam man ti lou chu o. Super glue iman diu hi ahi hon, ipi pi man diu ham, paper gam ko a ikicha diu le ti chu. Joint MP tiuvin, Joint Students Body tiuvin. I um bel bul jing hung hoi tel tul na ji in la lou ji poi. Zo United in nei mo kitauvin, Zo United in tiuvin, chomkhat i hung lhei kit uvin atang kalai kit kit tai. A flat pai pai jeng in alou kit poi. Tuna nu pha pen dingin Kuki Zo Council i tiuvin. Hung pha ding ham i tia hile, Kangpokpi lang a ding le thudang a hung dingin condemnation in kitauvin. Zo United a kisumang tai tiu le Zo United in meeting khat a call kit uvin. Jing ham le ki meeting mai thei na nai. Koi chu kidang lau ham ka het kit lou hi. Ka taimona hi koi sopi a di lou khat um e, i chi dan hi pi kigel u te ka ti na hi. I gim behseh tauve. I ha pon tho uvin, i lung kho uvin, lou chal uvin, we never give up. Surrender kiti hi i pu i pa te khang a i kihin. Chihna vang hi behseh lou na. Pan tun tun ti pa hi vang i ha lou. Eimi te. Kiham bol mong mong i chihna u kipui bai pa ma tu chana hi, i kibep siu in lai te. Jan hi chun, ka chapang hon jong, MBBS tulai CMC a ho loi in jong. Gentheina hahsa tah toh ve MBBS sim thei sim uva sim vang uva chu a quality chu lhung mong mong lou hi. Van jong kim lou, a teaching jong kim lou, not tha ba hi ti um um jeng exam a pe u, kha khat val ta exam jong jong result soh thei nai lou. Hi le nang na exam a pe u jong le. Lungset um u ve. Jan hi chun, lim khat na mu diu hin, CMC jong chu Imphal kiang gei kiti mun a khu building thah asah uva, temporary ati uva. I medical college, chi Hill Medical College, thinglhang a di mong mong a kisem medical college se hi. 2019 lai a chu kei jong kana boipi kha u hi. Chulai chu Churachandpur Doctor Association President kahi lai hi. Lamka um thei theina dinga. CM toh, Egyptian te lenpa toh, Oli Sati nu chun. Chandel a koi ko tu. A qualify lou phat uva Thoubal a koi ko tu le. Hill Medical College a Hill a di hi i chan ham ham. Eiho phat ding a deal po. Tu jeng a jong i chan nung uva jong chu phai a chu um tabang u ahitai. Officially lou vang chu target u ahi. Hiche na dinga jong chu, tu chunga jong assistant professor dinga eimi jong department jousea katou vang uva koima ilah lou piu chu la. Alou thei lou a khat chu lah mai mai u ahi. Chu jong ilah pi ko lou ahitai. Ituh tang diu, kiphinna di jong umlou, sei di jong umlou. Mo khet tho di hi. Chuchu latest news ahi. Jan lha thu hin. Hiche kom kah lah hin, lunggel thei, nam ngailu, miching mithem, mi kiphal, phasahpi jong aum da poi, damsung phatna ding, akikihou hou jeng in. Jan hi jong, in dimset in kakikhom uvin, award kahom uvin, chuchu Lamka City of Hope kati uvin. I gam u hi, kinepna lentah, khatvei teng le, leng ding ihiuve, Pathen jal a. Ti kinepna puma thilpha pha bol dinga kipedoh ho, kisukhom uvin. Mi 100 kalhing dih uvin. Pachat thei ti kakipachat uve. Chuchu thupha, tu hapta sunga um sun chu himai thei, ti ho dinga. Hilai chu jouse lah a hi, akilhin lou te khat. Normal tah a um jing khat chu ipi ham. Houbung ahi. Houbung hi ni sei bep bep sei nalai uvin. Program i kon bep bep kon uvin. I chi ngai ngai i chi uvin, kikhen ngai ngai kikhen. Gospel Without Borders kiti group khat a ka um in ipi kisei na ham kati a hile denomination chom chom ho kium khom na hi ati u. Iti dan a borders um thei hitam, Bible a kisut hinam. Ken Gospel Without Border iti a hile, Hindi ho, Hindu ho jong hung ding, Muslim ho jong chu Pathen thu hil diu ham kati. Kikhentelna hi hon hi officially a ipom u tina hitai. Na pon bung keh le ni ni tiuvin, pon bung keh le chu ipi a igel u ham tia hile, houbung khat a kona khat ilah lou na hile, keh le na kikeh le hitai. Ibol khel behseh tauve sopite. Ihi thei mong mong lou tai. Hijeh hin tuni kho in, i kivet u ngai e. Koima eiho panpi ding um talou ahi, sopite ho. India sunga eiho panpi ding mihem akimu jou tapoi. Lunggil tah a ipanpi ding, ipanpi thei ding jong aum tapoi. Hijeh chun kivel vet u hite, ipi hoilai a chu iche khel uva, min jong chu ikhel lou lou uva, hoilai tah a chu imin mo ham ti kigel lou thei lou hitai. Ajeh chu future hi bleak ahi. English pa bleak, eipa future hi umlou tabang ahi, imu thei hipoi. Jingkah nilhah neh tuitui na neh jou mana chu namo um ding thei hilou ahi. Lou nasan jing jeh a chu, ina na um maimai thei hilou ahi. Thil thum aume, mihem hinkhoa hi. Apoimo thil thum aume. Khatna chu ipi ham tile, mihem hon iti imu em? Number one. Khatna chu, eile ei iti kimu em? How do you see yourself? Ipi ti nakimu am, ipi ti nakigel am? Apoimo khatna. Anina chu, min iti namu am? Athumna chu Pathen in iti namu am? Hiche thil thum hi, mihem hinkho le, as a nation, society khat hina jong hiche hi ikivet chunga kidoh ding thil poimo tah ahi. Achuti lou ahile, hinkho hi gancha kingai hih diu, gancha te toh kibahna umlou ding ahi. Abang khat loi chun, kingaise hinkho mang jong i um uvin, abang khat loi chu kivetsah sah a, kihoitho sah jong aum thei. Hina tunia kasei chu individual a hilouvin, as a nation, as a people, as Kuki-Zo people. Kuki-Zo chate hi iti ikigel uvam tuni nikho hi? Mi pha tia ikigel uvam? Mi gilou tia ikigel uvam? Mi chonpha hiuvam? Chonphalou hiuvam? Pathen mitmu a phatthei boh thei hiuvam? Ihilou ham? Vil thei hiu ham? Ihilou ham? Panpi thei hiuvam? Panpi theilou ihiu ham? Ikidoh diu le sopi teho. Tuni nikho in, tunai cha in jong, gal kipat til lai chun chun, Reverend Doctor khat in TV a vel ni vel thum kamu in, thilpeh ahopdoh na jong chun, hiche gal hi eiho mona hipoi. Egyptian hon igam u avet lel jeh uva gal eibol khum ahi ati. Aigupta mite. Eipam sei te Egyptian te na jeh. Aigupta mi hon igam u avet lel jeh uva gal eibol pin eiho mona khatcha umlou ahi tia, displace ho loi chu thilpeh ape hi. A organization a kona thilpeh, polam a kona na. Panpe. Vel thum lang kamu in na kasa hi sopi te. Chuchun asei nom chu ipi ham tile, ichonse pouve, iphanauve. Na, kisihna ding aumpoi. Miho kitlou jeh a tuni nikho a genthei hipouve tina ahi. Dih am? Dih am o? Hitia chu ikigel diu ham? Kachonse tai, chonse te hiuve tia hile kisihna um pan ding ahi. Ilhahsamna mihem in ikihet them a, ahi tengle kisihna um a. Chua kona chu kisemphatna um a. Kikhelna um ding ahi. Tuni nikho in kikhel ute, sopite ho, mi gilou mong mong hiuve. Phat a phalou te hibouve. Hangsan nau hite, gumna hi, nau hite, lekha them jong tamtah na hite uve tua. Ami a hi phatlouna, Pathen lungset thei hipouve, eiho jeh a, jal a Pathen min suhsetna hi atam tai. Pathen in suhminse u. Kiletsah thei, kithensah thei hipou. Chuchu, eiho ikimu dan hi hen, tuni nikho in. Chonse pen hiuve, nam lah lah jong chonse pen hiuve, lungset kham lou hiuve. Lungset theilou, tuni ichonset nau, igenthei nau, ichan diuva lom ahi tiu te. Chuteng le, ilunggel in thao kijat chom hiu ding tai. Anina chu min ipi ti imu uvam, sopite ho. Central ho mitmu a chu, eiho hi Christian minority Adivasi, thinglhang mi. Agam a dinga jong phatchomna behseh hilou. Mihem ho hiuve. Hitabang kiletsah in kibol theisah jongle. Lekha them in, chingin IPS, IAS in, doctor in, sangtah hijongle chun mihon ST quota a mu hen nati maimai tiu. India miho seikeu hilouva, Aigupta miho jong chuche ma chu eisei den chu mu ahi. Aigupta miho MPS numeinu, ahang ahang sannu jong chun, eimi le thinglhang mi popo IPS ho nasatah a ana vet nem ji hi, ajeh chu quota mu hen ti chu. Hijeh chun tunia nakiletsah ding ham IPS nahi jeh a? Doctor nahi jeh a nakiletsah ding ham? Kiletsahna ding umpon, mihon kiletsah jongle chun mihon amaho noiya nahi mu thotho. Chuchu kihe. Mao nupi khat hi, phaiya kaloi teu khat, Lamka hung dingin kakou in, kum 3 masang chun, kana sei katan cha. Lamka hung in, hung vil uvin, ka in uva jong hung in, cha jong hung in, hung kholai leng kati a. Lamka hi khamthei, kihabolna mun, tengle noti tamna mun ahi tia hi, mihon asei jiu hi dih am tia hi doh chu. Keihon hiti chun kajao ve, ati chu. Sopite ho, kei sei hipoi, mi neidoh hi answer ding aha tho. Adih kati diam, adih poi kati diam. Bazar sunga iche le, lampam a jong jan hi jong kachapang ho kan lim ahin thot in. Mun khat a, sun chang lai a khamthei jeh a kho helou a, lampam a lungphat a hin thoi. Lampam a um jing chu la na, bazar i che jong le, na sei khel le kati ngam lou pi chu la. Fiona kiti nu, doctor kana toh khompi nu, England te hin kum khat vel kana tong khompi. Ache konin kadong in, Lamka hi ipi na thet pen ham, na dei vang pon tin na dei lou, la na dei mo pen pen tiam pen tia le. Bazar sunga lou le mun khat a che po po le, a khasang he tu in a um uve mi ho hi, i vet ve le chi la hin se chi lom lom na, ipi pi a mo mo kai poi, ki la pe se. Ya, sa pi zin. Cho sun hoi la mi jana kimu diu ham na, mi nei mu dan hi. E hon ku ba jong, ne thei ne ai ne o, ba la mi ke ba, cho ha, nan tam ku ba ne te zarda, zarda, hoi pen pen, original zarda kijo na jong ka he, se ma te ni. Ba a original zarda, zarda ti uva, mi kigol ding sik sik, amo na sem ni mai thei na. Original zarda kiti, chilai a kisem doh mai thei, zarda jong. I ha ni ti se. Mi nei ngui se nau hi. Doctor Roman Meitei pa, ka loi pa khat jong chun, mit langa them pen pen ahi, phai sunga. Nangho mi ho, Kangpokpi le Churachandpur belt ati chu. Chia kona hin, tobacco employee pia, tuibu moma kona mit si tam hi jingin, jan dang ho koma kam bonin kamu poi. Lekhabu khat jong kasut ahi tai ti chu. Mi hon, kai ni tunia ni a in ke loi tai. Aigupta mi ho, itua i melma ho hin hiti sei tam, narco terrorist, khamthei bol ho, khamthei a business bol ho, itiu hi, ken vang su jong kadon lou, kuva jong kalhai lou. Na, mitha cha jong kamom lou. Chewing gum jong Singapore ka kache le kamom nom talou, ajeh chu, chewing gum khu, mot thei lou hijeh a, asin jong, kholai a sut net, chi pai jong le mot talou ding, kholai ne. Ima kabol lou jong chu kei jong narco terrorist a, terrorist kahi ta. Hah tho hi chu na. Lamka sunga doctor ho jong study kabol in ahile, mi 180 tabang hi khamthei bol lou kahi chu. Kathi na, kathi na, jat mo to tia. Hijongle, ami mo kimol sa ho jeh a narco terrorist kahi ta tia na. Chule illegal immigrant chu tiuvin, gampam a kon, gam le lou neilou te tauve. Jat chom chom eiseipeh na lah uva kajah da pen le kadeilou pen chu ipi ham tia ahile, mi naimacha, sohchate, sohsonte. Hinalou ham mi naimacha kiti hi. Mihem pu a kikou talou chu kalai na ahi. Mihem a kimu talou hi. Mi naimacha kiti mong mong hi, hinkhompi thei hi talou. Hijeh chun, Aigupta te kati chu dih hinam dihlou ham sei u tu chun. Aigupta te iti ngam u ngai hi chu. Soh dinga boi mu hi. Ichen khom kit nge nge le soh hi diu hi soh. Tuni kho in chilai taona mun dem hon ngai uvin. Ipi na dem mong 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 ham. Chiki dem sia hi nampi pi lhahsamna nei uva. Tuni kho in phai la. Pangal ho jong kadong in, Meitei kaloi ho, khat le ni, lunggel thei ho, mi jouse kiloi Christian ho toh, kakihouna, kom um tho ahi. Kadong jin. Chuteng le, Arambai Tenggol lamkai, Jiribam a mi gup thi ho loi chu, thinglhang mi vui a kivui ve leiya, akivui nia seipa chu ipi sei ham. Chi mi naimacha ho, Kuki Zo jong ati nom ji lou, ji noise dan dan chu. Mihem tabanga jong hinglou ho, ati nalai hi chu. Na jang ati lou hi na, keiho dan mo mo chu. Eiho describe bolna dinga chu minute ni tabanga suhlut chu. Narco terrorist, illegal migrants, mihem hina jong hinglou te ho, mihem jong hilou ho, gancha tabang ho, mi naimacha chu. Suh ho. Hiche ho hi adinpi khat um jeh a mai lou thei lou hi. Na. Eiho jong i butou u, i Pathen u chu patai keu vai le khatvei teng le. I jo thotho diu hi lunghalai pou te ti. Chuche seina chu ipi ham tia ahile, suhchimit ding, suhboi ding, thachimit ding ti program hi kichai nai sai lou ti soh te mo. I neh di jouse jong i lah diu, i chan di lai jong i lah di jing u, chuche plan hi jing jing nalai hi. Tuni kho in chilai taona um lou hita le. Tuni kho in kasei na mo chu na taonau hi effect ahi, taona jal ahi ti. Hijeh a hi, Pathen in eidinpiu, hijeh a hi mai lou thei lou, tuni a idin jou. Tuni in chi taona kichai ding le hi, hou lamkai tampi um hi chu. Pajung lang chu kaching e katin tampi um chu. Tao tahih leu hen ipi ti mong mong ding ham gel uvin. Lungdon ngahna ipi nei diu hitam. Galjam a ichang gam ding u, amo sing te chu mi soh a um diu ta chu la sopi te ho. Gal vang chu kichai mai thei, i ki surrender ni ni u. Ahivanga, ibola, i gam pumpi uva i pao pao ngam lou ham, nangho na kichat jeh hilou chu. VV ho kichat jeh hilou chu. Akichat khat um ahi sopi te ho. Hijeh chun mo eu eu hi uvin. Tunia taona kinei hin ijat hitam. 500 hin boi tai, 480 val hitai. Totna hilou hi, nangho mo dem dem thei poi. Chi hin piu hi, i het diu hi, sopi te ho. Hijeh chun, tuni kho a hi, mihon, hiti bep sia chu imu hi ve, akiletsah ding khat cha um pouve. Nangho keiho tia mina boi a, kideh to ding hi pouve, ngolna hi pouve, mangthahna ding hi pouve. Athumna chu, khatna chu, eiho iti gel uvam, eiho vang, ho lamkai kha uvin, i chonse pouve, phanau ve, ati toh kilou ahi, eiho kasei pa vang chun, eiho mona hi poi gal, hi ati hi. Ken vang, eiho imo mo mo ve, kilou ve kati. Post graduate kasim lai RIMS a khu. Lha ijat ham khat chu exam ding final kona hostel a ka um a. Hotel nei khu Koireng ho hi thinglhang mi ho. Eihoupi jin, ka kihou in thu chom chom nom asa in kei toh kihou, bu nea ka che phat seh le. Ihung nai jin ka kihou jin. Phat thum tabang chu ka kivop vop hon ima chang idoh lou. Achaina chu exam ka chai kona idoh chu. Doctor nang ipi jat nahi ham, Meitei ho. Aigupta pao a idoh. Kuki he, Kuki ka he kati. Na lha ta ham ti chu. Ka hi, ipi jeh a um kiang ti. Kuki dingin na pha na lom lom e, ti chu. Iti dan a, ipi a gel mong mong Kuki ho chu, kigilou dan a imu jing, ka lunghang thim chu la. Ipi pi na lo, koi koi ipi a na lo ham ka he lou chu. Ka changse a, jil ka hi in, i sopi Mizo ho, ahon hon in, ana ne khom jiuvin, specially jil chu atam uvin, Naga ho chu. Thum hao mi, ho cha lou mi sopi te ho. I kho sunga hi na, Lamka sunga hi kidin le le le, din kisa a, kiphao sa hi chu. Phai sung pha langa um college, la a hung ti teng le, ima hilou kiti he sopi te ho. Mo ye le hiu bo, kiletsah hiu vin. Chilai lamkai khat na hi ham, haosa khat na hi jeh a kiletsah hiu. Phai sung na che le ima hilou, Guwahati na che le ima na hilou, kichih sel. Na, Guwahati che kha lou pa chu. Guwahati che le Christmas lhun kim ni hi sa hi mi tam behseh a. Mi tam dan dan. Chilai Christmas lhun kim ni ipi nikho ham tia calendar a vet lou le hi mi tam dan dan chu na. Chuchu hi ipi hiu ham, mi hon mi pha ham in mu lou hi kisei po te sopi te. Na. Chuteng le mi khat dan chu totna tabang ahin. Motbung la, Nepali ho koma Pathen thusei a mi khat ache ahile, na Pathen thu, Jesu na tiu chu, Motbung lhang ho, hopa ho ham. Ati. Amaho hopa hi na vang, kilou behseh ve ka ho lou hi ve ati. Ka ja son thu hi. Kei mo hi poi, ka ja ta banga ka sei na. Kithem chan po te, kithem chan na ding poi. Mi chonse ve, mi phalou ve, ve sopi te ho. Hijeh chun tuni kivet thah lou va hile ima thah mong mong ding ahi. Hijeh chun Pathen in iti vet uvam tuni kho in veu hite. Pathen in spiritual lhagao a ka nam dei den te nei ti tauve. I vangpha uve sopi te ho. Eiho ni kihet lou vang Pathen in i society u ahet chen dan dan chu. May tarik 4 a chu lhagao a hin sol a chu koi koi kou a May tarik 13 chan a chu nam lamkai, nam sempai lamkai ho kou a, abana haosa ho kou a, abana ho lhasa ho, gup vei kou a, thum vei bou nei donbut uve ti. Hijeh chun chilai lekhabu a jong ka sut chu. Chilai hi ipi kisut nam nahe lou mai thei u. Akhatna hi Kuki Zo soul nang le kei, ei vengtup ding uva haosa ho eikoi peh u, abana nam lamkai ho eikoi peh uva, ama, abana hi ho lhacha ho. A last circle pen a hi Hatchungnung Pathen, eiho Pathen in. Hiche chu Pathen in tua ikivaipohna ding uva eidei chu. Layer by layer. Khatna chu tua hi eiho ikisem phat ding u. Eiho jouse, huhhingna ikisan ding u, imin u, vangam a akijih lut ding. Chuphat teng le haosa ho, ipi asei uvem, nagam kisuhtheng uvin. Nagam kapeh u hi nangho a ahipoi, navekol dinguva kapeh nahi, nakhomite lungset tah uvin atiuva. Ijeh a acre ijat jat kivat tha thei nalai chu, sei ngai nailou tina ahi. Hicheng thum eikou nau ahin. Hiche mi pillar li eikoipeh pau hi, ipi dinga eikoi ham tile nang le kei vengtu dinga eikoipeh u chu. I lhagao Pathen aloupi dan a chu. Kuki Zo lhagao khat chu, nagam phungpi sang uvin, kei a dingin athupi jo e ti chu. Ichan dinga mopohna chu cheng thum apeh ahi. Ichan geiya, i homework u chu ijou hitam. Nam lamkai ho, Habakkuk 2:8 in Pathen in, chulai mun, nagal satna ding mun ahi tia sei ngai tah um tan. Pathen abel jingin. Ama chu adin jeh chun, Pathen eivil nau hi. Pathen in atohgon achalha jengin. Ama gal thal dom dingin ivel louvin. Tumasang jong chun, pastor khat jong chun aseiyin, mihem khat chun, "No one can serve two master." Pu ni akop thei lou ding ahi. Gal lamkai ding khat chun thal akidop ding, Bible adop lou ding ahi ti lang a khu asei ahi. Upi asa den chu, asei lou lou bang a chu. Ahivanga Bible a khu sum toh Pathen atekah ahi bouve. Ama sei ding jeh a chu kei chu va hi doctor kahi a Pathen thu kahung sei ham kahung ding ahile serving two master a isei doh ta chu. Eihil hil del chu. Pastor minthang tah, dam tho chu na. Hijeh chun nam natong ho hi, nam sepai ho hi, ahomework u ichan ajou uvem ti hi tua hi, talk si jing ahin, ache jing lai hin, jat jat kibol thei pon. Ongoing process ahi. Afail tauve ti thei lou. Henge, talk sa toh ho jong kihoupi. Jani khat vei ni lah jong chun. Amaho ni bol ding dol kibolpi ding jouse kipe tan, central government in eikou kinga ahi, atiuvin tua hi kum khat kichai ding ta chu. Atalk si tia hi. Amaban chal ding lou, nungchon ding lou ama hi. Bol thei ding um ding lou, nga ding chu hi jing. Upai um lou. Na. Hijeh a chu, abana chu, ipi ti ham, mo jat chi bol thei nai pouve, afail uve ti thei nai pouve, gal ilel nai pouve, gal ijam pouve. Galmiten, Aigupta ten igam eilah pi ti pouve, achutia hile ibol u dih tho hinante. Habakkuk 2:8 a tao tao jong hi dih khat hinante. Gal ilel lou piu sula na. Eiho bin ha hon sei jing chi pastor kasei pa mama chun nasei in. Gal sat lou chu gal ijo, iti jo diu ham. Gal isat lou le chu Pathen hoilai a ikithopi uva gal ijo diu ham. Gal kasat u tang un, Pathen nan jui diu ahi, ati chu o. Isei le ngai a ngai nom mi jousen amen, amen ti chu na. Ahab toh Jehoshaphat. Ahab chu Israel lengpa ahin, Jehoshaphat chu Judah lengpa ahin, amaho jong kitoh lou a ana kikhen u ahi. Amani hin, Ahab chanu hi, Jehoshaphat in, achapa ana kichenpi phat a hung kihou thei lhon a, akingailu dan dan a hung lhon a. Ramoth kiti gam chu Syria miten atoupha u. Jehoshaphat lengpa chun, Ahab koma, ipi dinga eiho gam hi kumin, ibola nalah got lou ham. Langin atile kakilhonpi ding, kasepai ho beisah khom ding ati chu. Hitia chu, achutia hile, Jehoshaphat in, Ahab in henge chite ati. Ahivanga iche masanga hi, themgao hoidoh ding, amahon, Pathen a kona ipi advice napeh uvem, chudung jui a ichal ta ding ati chu. Atia le Ahab hin themgao anei jouse akhop khom a, adoh ahile, Zedekiah kitipa, themgao, a senior pen pan jong. Chin Pathen in gal najosah ding ahi, kakon tan ati. Adang sese na chu ama sei asei. Repeat, asei bep bep asei. Ahab chu kigong ta chi dinga. Atia le Jehoshaphat in ahipoi, themgao dang nanei lou ham doh be ding ati ta chi. Atia hi ipi ham tia hile. Khat vang aumin, chupan vang kei a ding thupha sei ngai poi. Amin nahet uvem koi ham? Micaiah ahi na. Chuchu, ama kakouvin ama jong dong nalai hite, ati. Ale, ati a, officer khat athu. Officer sopa chun ipi sei ham? Naloi dang jouse, themgao jouse, chin gal najo ding ahi, Pathen najosah ding atiu ahi. Nang jong chu mama chu gasei jengin, ati ta chu. Ati ahile, Zedekiah in, Pathen in sei nati chacha bou kasei ding ahi. Mi sei sei kasei lou ding ahi, ati chu. Tia chu kache a, Ahab in, Pathen in ipi seipeh nanei am, ati ahile ama jong. Ahab chun adeilou akihet jeh a chu. Chetan, kachen lang gal najo ding ahi. Chin chin a tia mi sei pe tu sei ni. Aham jong chun. A eng sei chu het jia. Sei ta be a ka doh na hi sei jeng in a ti ta chu. Ka vision a Pathen in musah in. Gancha ho hi a ching bei na jang cheh tauve. A ti pe. A chom langa sei ding chu. Hiche chun Ahab in Jehoshaphat a ve. Betang ka sei pe pe chu men chi pa in tia ding ngai pia thu pha sei ngai pe ka ti chu na mu ta. Tia chu ka chi a. Iti a bol vanga chu Syria sepai ho chun mi khat pa chun Bible a kisun in. Thalchang a mo kap kap a hi le. Blind fire ti u ham na, amo khet khet a ahile, thalchang a chu, Jehoshaphat, Ahab chu ha. Thempupa sei tabang bang a chu, athisan a lom tang hi, chomtah in sei tiu. Ka sei nom chu ipi ham tia ahile. Tuni kho in, dau tah in, decision hi, guidance hi jo ka sei tai, question hi tong jiu vin answer hi, adih tah in pe thei lou. Khouna cha tampi nei u dau tah hi. Ijeh a i ngol gam hi sopi te. Hijeh chun tua pastor pa jong chu, ga sa do ni chi tampi ga thil in ti nai chi Pathen tha lo ahi le. Jani chu Pathen in sei in na gam u ka lopi ding ahivang a ka tuh tang ding. Nei tahsan phat le bou. Na lo pen hiu. Na phat ka pe nei ve ti. Eiho thu a ka chi thei lou chu. Highland mol a mi pasal ni thi jong chu chuti ma chu hi. Chilanga china hiu ven tampi na thi hiu ve ti chu ni kuma chu. Na lamkai ho samsa ho bong chu kei jong pe na jong chu. Oi pu jang jong kihoupi. Na, Pathen nei doh peh uve, ipi kati diu ham ti chu. Pathen pa, gabol ngai diu ve na chu le tampi, na bei ding, apa na hi poi ti peh uva. Sei ngai chu. Tu chunga chu kichim patai ve la hi le, gollhang chapang ni chu, kim le tin tin a gam a ga lha doh kha u le, achan bok bok pai teu khu na. Chi lou ding u na chi kha. Pathen thusah lou a chi ti. Hijeh chun advice hi mo pe pe te hi tau ve, dau ta hi so pe te. Hijeh chun, Tuni kho in, haosa ho hi 50-50 hiu ve. Haosa ho jong chilai in jan hin jong, haosa pu khat in Pathen thu sei na ngai nau khen seng in. Haosa tampi jong chivan na hung uve in, Pathen na bel uvin kipa um e. Tampi ho na gam na suthem uve ka hin pachat uve. Pathen sei na ngai uvin. Tampi ho chu, ol lam khel na lai ding hiu ve. Hijeh chun haosa te hi 50-50 marks ka pe hi. Nam sepai ho vang, nam lamkai ho vang chu ongoing process mark ka pe thei nai poi. Ahivanga pillar thumna chu koi ham? Nam sepai ho, haosa ho, abana chu? Ho lhacha ho. Ken vang tuni kho in haosa ho i fail tau ve, we fail so much. I nampi chunga, I am sorry, ti u ngai kati, tuni kho in. Ibola Pathen kikou sah sah u ham? Tuni Pathen in hung vil u hi, i dia na hethem lou ham sopi teho. Tuni a ka thusei hi nangho dinga ka sei. Nangho khut a depend ahi. May 11 chun, Pathen in ka puikhom tan atin, ka thei lele in ka sei tai. Jingkah pung 9 pung 10 chun khat koma ka che ahile, tuni ho lamkai executive jouse kihoukhom ding ahi, chilai mun a khun atiuvin, compound venga Presbyterian houin a chamber a mi 60 lang a kitung uvin. Ho lamkai na het jouse chu kiman hiuve. Chilai mun a chu Pathen in khalou ka dai sol a, in a ka um chu ka um thim thei lou, chin, chin, chin ati jing in. Jingkah a lekha ka hop chilai a taona hung ding a, Lhagao in, chilai in puikhom ti jeh a chu. Chilai hung ding doh bol lou a chu mo chu meeting chu man anei u hi. Churachandpur Christian Goodwill Council kiti ho ni le. Abon uva kim hi, abon hi, abon hi. Chua chu Pathen in hung ding tauve, nei hung kou chet ti un. Hung uvin ati uve ti message sei a hung ka hi, Pathen in eisol ahi. Phat ka thum a i, minute 15 ka sei, voice record jong ka nei. Hinlah, hapta ni jou chun lekha khat ahung leng tan, chi against na ding ahung leng tan. Chulai mun vet nai. Hesoh kei ve, gel sei ka lung poi na. Thil chi dan ahi hesoh kei. I fail uve, ipi jeh in. Tumasanga jong chu, pastor pa ka sei tai, amin ka sei nom poi. YouTube channel a chun talk show anei nau a chun asei tai. Kipumkhat ding anop lou jeh u chu insecure ahiuve. I service bei ding ham, lou kimu talou ding ham, iti kaji kacha kavah ding ham, amaho lungthim pen a pan jeh u hi. Akisei lou chu, kei sei lou pi chu. I het soh keu keu ka het a. Nangho dinmun a um jong le hahsa ding ahi. Kei dingin jong hahsa kasa. Hetna hi bailou ahi. Kahin oimo lou pi chu. Mi na chu. Ahivanga, seijui masa chu ibola abung bulung a kikhai lou, cross a kikhen be lou, ibola martyr soh kei uvem, ibola genthei thoh ngam u ham? Ajeh chu aga ding u chu, vangam a loupi ding amu uva. Amaho jeh a, kipana thupha vannoi na het ding chu amu le thanom u chu. Tunia insecurity nei u pa hi, hetna pa hi, iti overcome bol diu ham? A price i het teng le ibol ngam diu ve sopi te ho. Jan hin Pathen in asei tan, chulai khabu jong kisun in, na melmate nasoh uva kakoi ding ahi, natu nachateu chihna kapeh ding, akhang akhang a pat kabon ding ahi ti chu la. Kei kavahat in, jat dang jat chom chom ho koma kache in ahile, ahouin alen thei in, building alen thei in, pastor ho jong Bolero, Scorpio a thei chu. Thinglhang mi cheh cheh hi vang pa. Eiho pastor hon, a insung a vah jou lel u chu. Ajeh chu, ivaichat jeh chu. Sum umlou chu igangvai, koiman eipeh lou, mi neh val val lou, phaiya ko isum neh diu jong khu, a crore crore hung kifilter a, ihung kihom diu nalai chu. Hichea chu gam tup inei uva, eimo le eimo ikivaikhom teng le sum hi, hung kibuh lha ahile. Tampi pan, khat pan, abol thei man kikhol jong le aval se se, ama neh val jong neh khom lou ding. Ina, ikikhol jouse, ina, ineh val se ti ve kati nai. Sum hi aphu la umlou chu, sum ti. Hijeh a hi, hiche chance hi Pathen in kadoh sang ding ahiuve. Hung uve nati ahile. Ibon diva dinga pha ahi e. Chulai a kona hi, Acts bung 5, bung 2 chang 1na chu asei ta chu la. Mun khat a atao khom uvin, Pastor pa mama chun atot ahi. Atao khom ule, Pathen in kingailutna apeuve ti chu. Eihon hi thusei u ila sao jong ihepouve, Pakai hin ven, kagamsung u tiuvin, namel, kamel hoina, kamel u jong amol gam tai, lhagao theng neisol peh uvin, nangman neisem phauvin, suhgimna jong kasam uve, Pathen answer abol tau chu. Eisuhgim u chu la, ihung vil tau chu la. Nasempa chu nakihei hinam kahe lou ahi, nakihei le chulai nahung ngai ahi. Na prayer answer ahi. Pakai Pathen hi lamkai neipeuvin, nang lamkai neipeuvin, neipeuvin. Pathen kamipa atia tun ta chu na. Nangma mitmu a nalungdei bang hilou maithei, lhahsamna jong tampi nanei maithei. Ahivang kamipa tia, kamipa ti lamkai tunpa chun hung uvin, chulai muna hung tao mong mong uvin tia thupeh number one anei chu la. Request abol ahile, ibola naman lou um. Chua kona chu aban, achal dan navet diu chu la. Asei nahung kon uva, nahung tao khom uva, sei bang bang ijui uva ahile, ijui khel phat u um ahile. Oh, chuvang adih tapoi. Thah gel ute ti thei hi. First invitation jong chu decline ibol u chu. Chulai hung tao khom uvin. Acts bung 2 chang 1, nangma mama nakol u chu. Ale, Pastor pan hungin, Pu P S in, chulai hung tao khom uvin tia, KCLF ho nakou uva, executive jouse nahin kou uva ahile, ipi dinga nahung lou ham. Pathen in nataona asang jeh a, Pathen in nang lamkai napeh tau chu. Aphatmo nom jongle itaopi diu, isemtoh diu, ikihoukhom diu, ichekhom diu hilou ham. Chuti ahile Jesu Christa matah uva in, lamkai dingin leiset a mihem pen hung peng le isang nadiu ve. Jesu kahe tile nom nadiu. Katahsan lou ahi. Mihaosapa lungput iput ahiuve. Mihaosapa sopite lungput iput ahiuve. Lazarus koma jong chun. Mihaosapan, kaumna hi genthei behseh jenge, Lazarus ahiloule, athisa ho khat thodoh sah inlang, kasopi ho gaseipeh intin, chulai hung louna dingin ati ahile. Abraham ipi sei em? Thuhil tampi aum nai, tulai in jong. Hicheho thusei khu, ahet them louva, apom nom loule, athisa khat gathodoh jongle, tahsan pouvinte ati. Ipi mong mong chu Pathen chu itobang kilah henlang, inampi semtoh ding chun itobang hung kipe hen tia chu igel u ham. Ken vang kahet them lou e sopite ho. I felna dang khat u hiti hi kit tai sopite ho, tuni kho in, houin tampi sauvin, houbung, kho khat a houin ni le thum lempi tahtah i thumdoh uvin. First Corinth bung 3 chang 15, 16 a khu ipi sei em, natahsa u hi ka houin theng ahi, ati chu. Tahsa houin theng ahi, chulai building ho hipoi. Building sah kitel uvin, ivaisahna kah uvin. Neh ding lai lai, chaga genthei ho jong idim pouve sopite ho, kamu na kamu hi ahahsa e. Aneh ding lai lai, thakona sum ho ding lai lai, thai tonsah uvin. Neh diu jong louvin, ahung vaicha uvin, ahung genthei uvin, anat teng le kei kom hung ji tau chu. Ina na tampiu hi, ineh ding tu ineh jou lou jeh uva idammo jeh u chu sopite ho. Ineh ding lai lai jong, houbung in ilah uvin. Naga ho gam a kache in, kho khat a houin khat, lempi tahtah atung uve. Isopi ho Paite lah a jong kache in, nai pen a mu ding khu. Houin len tahtah isah u, i copy go lut chu. Eivang a, eiho chun, kho khat a in tamlou, Houin ni building in a insah kigo chu. Min anei vala Pathen phattheibohna pao vala kisah chu. Nalou hi chu amaho dinga. I kipui khel uve sopite ho. Chusanga thupi jo chu, houlhacha ho. Khaini mong ho napo ding u. Khaini hi a cover veuvin. Tobacco causes cancer, cancer sosah e. Tobacco causes painful death. Genthei tah in mi athisah e. Smoking causes cancer, ti chu sei tau. Ajeh chu, chi mo pha le na tahsa suhboh chu. Na thisan u nen hi chu. Na, khaini mong ho thisan jong kidei lou chu, blood transfusion a dinga. Hat lou hi chu. Chu chu sei u te, tahsa sutheng leu hen Pathen lunglhai ding chu. Jesu chu Pathen chu a cheng hilou, chu building a cheng hilou pi chu. Chu chu i kisil dih lou pi chu na. Kum ni masang chun New Year message khat kasun in, 29, 30, 31 jan in. 29 nia kasun in, 31 jan nia group a kapehdoh khat aum in. Ajeh chu tulai tah i boinau hi, phung le chang, khanggui a i boi uva kona hichan i boi. Bible in ipi asei em? Titus bung 3 chang 9 na koi ipi asei em? Panna bei khanggui ho a kisuboi hi, manthahna hi bou bei. Na, atah le, Timothy a iti sut am? Timothy thot khat bung 1 chang 4 na a. Amahon semthu, thusim ho pou le, akhonna bei khanggui thusim asei ho chun, miho lunglut sah hih un. Hiche ho hi tahsan vanga kimu Pathen gouthil ho sangin kinelvau tamna jeng bou asosah e. Khanggui thu, phunggui thu hon kinelvau tamna. Titus a among bei hel boina ti chu phachom lou ding. Christian hung hi tila ho lamkai ho chun, hiche Pathen ana heu in lang hileu chun, tuni khoa hi khanggui isut lou ding chu. Ngolna thei khop hel a. Tua chisen in khanggui a nangho Thadou te, Thadou lou te, Zomi Kuki a i boi tau. Hiche koi jeh ham? I kihil kit lou jeh u hi sopite ho. Angami khat ka houpi, Angami nu, ka loi ho khat. Ipi asei em? Khanggui, phunggui, culture, tradition kihon jong kanei uve. Hijongle Christian kahing uva pat uva, aphachom lou ding sese, Bible toh kitoh lou jouse kapai lhau ahi tiu chu. Aho hinkho genthei tah inei uve. Alui pa jong itoh ding u, Bible toh inei dom diu. Hinkho man ahahsa. I kihil dih pouve sopite ho. Angai hah ding ahi. Christmas imang kitauvin, Nagaland a gache uvin, Naga area gache uvin, Christmas kiman dan. Lenkhom la nei pouve, nuisat sat uve. Ahivanga lenkhom hi phachom am sopite ho? Thinglhang gam a, khovah leu leu a lenkhom phat le nungah gollhang hon ipi bol am nahet uvem? Na kithim mat uvem? Akithim mat uvem mai tiu ne. Ahet ati. Thinglhang khom khang len kahi na. Lenkhom, jan lenkhom, Christmas man dan ati lou mong mong ahi. Chuchu adih poi ti ngam i um lou ham kalungdong ahi. Good Friday masanga gam i leng uva. Gam lenga Jesu Christa thi lam jong helou, i doh uva bu i ni uva kicha. Message khat le ni te. Kibou uva chu ni koi na man ni sopite. Pathen in chulai a Christmas man dan nikum chun 25 ni na sei tai iti man ding ham? Aume, chule kha bou ti sune. Nikum i Christmas dan, man dan san lou a, lhagao a Pathen i bel pa chu Pathen in Christmas na man dan u kalung athai e ti chiva ti sune. I thilbol jouse ho chihna i kipui uva i ngam a tha uva gal i nei lou tau sila. Ibola kithem chan chan ding ham sopite ho? Ho lamkai ho tuni khoa. Kei ibola kasei ham, nam kangai lou kahi. Mi sa khankho kahi. Kei nomtah a um thei kahi. Chulai hung dinga jong hi katah ahi. Pathen jal in, Pathen in gasei nati jeh a kasei hi, kei sin jong gel hiuvin, kamu dan a kasei hipon. I kipui khel tauve. Pathen bel u tiuve, Pathen hung ipin. Nasim tu ajeh chu pillar thum ho hi asei sei chu hi jeng ahi. Kei officer hin ipi hijongleng, tuni kho in doctor ho ikou le kei vang katha nom. Doctor kaloi jouse, ka student ho geiya kahin puilut ding ahi chulai a. Doctor ho ikou lou chu. Pillar thum Pathen in eilhendoh sah chu, nam sepai ho. Nam sepai ho hi Pu PS in atoh ding hichan a kijo ham kahepon, haosa ho. Haosa ho tahsa hon jong, haosa dang hon ahin puilut diu dol chu. Kei doctor ho hung khom uvin tile kajo mama ti. Ahi tina jong kache ding kajo jeng ding kasei peh. Kaloi ho na tham chu, nang tua bol thei jong kahin bol le, chulai kahin bol le chu. MBBS chapang ho jouse jong hiche taona mang dinga kahin pui ahi. Tumasang lang jong chu na, keima toh, ka chapang ho. Hichu hi, sopite ho, lunggel theina Pathen eipeh pa hi, i future hi clear behseh ahi chu. I future hi, i dinmun hi, ka agel le chun hetna pai dan dan chu, 1 plus 1 is equal to 2 hi chu, mathematics a jong simple thei pen. I maban jong clear jeng. Hijeh hin, ijakai bol tauvin, ahi ahile, maban a ipi um hita. Tuni khoin, Pathen in, jan hin, nagal u katuh tang teuve, homework nei teuve. Hiche pillar thum hi nakigel pat u ngai ahi, sopite. Pathen in ajeh nei a, hiche hi eisihsah ahi, Pathen in. Hiche kamoh jeh ahipoi. Ajeh um ahi. Pillar thum hi society hon ihet, kihet kal uva Pathen ahet ahi. Hiche thum hi kitup bou bou ahile akitup sai ti. Amiho hi, ijou a kasei tabang a chu. Mol bilbel a sei kim lang lang a che hi chu. Hijongle, sopite ho, tuni khoin, igel diu ahi. Igamsung pen, houbung atam, houin atam e, houlhacha atam e. Ahivang a ijou a setna kasei ho jouse chu, kikot mong mong ahi nam. Gel uvin. Akikot lou ahile something is wrong, adih poi. Nabol khel u, nasei khel khat um ding ahi. Tunaicha in Reverend Doctor Mutha khat dopna kaloite hijeh in kagachai. Chulai a chun, tilkhouna sei Reverend Doctor khat mama aumin. Athusei kangai in kadana tah khat aum kit e. Reverend Doctor pa chun asei in, Bible jil kiti hi, Bible hi sun le jan a kisim ahipon, Bible sunga um thuchang khat hi, hoiya mun kona kona sei masak a, ipi jeh a kisei ham ti kikhol a, kum ijat kisulut ji ahi ati. Aman, Thomas chungchang thu ahin seiyin, Thomas chun Jesu Christa athi jou a, atha a, avale lai chun, midang in amu chun aman, keima tah in kamu a, amaha kathangphat thu katahsan lou ding ati jeh chun, hapta khat jou, English a ni get ding ati ahi Bible a. Jesu Christa chu aga kilah tai. Kot akikhah uva, nauva. Nei thamin nei ven chi hi, keima tah chu kahi ati. Ama chun, O Rabbi, ka Pathen, ka jilkung pu ati. Aman Jesun aseiyin, nangin nei tahsan jeh a, nei mu jeh a nei tahsan ahi, mu lou a tahsan ho chu. Nangin hitia eipao a kisun in ajo. Nei mu jeh a nei tahsan hi ja ong, ati chu, ana, aisha. Mu lou a tahsan ho chu, mi hampa ahiuve ati chu. Ahivang chun Reverend Doctor pa chun, a proof hol pa chu kapahcha e ati chu. Thomas chu pachat umtah mi ahi, ipi jeh ham tile ajah pa chu proof ahol khel khel ahi, proof ngai ahi ati chu. Ahivang a chutia le kei lunggel a chu Pathen in amu lou a tahsan ho chu apachat lai le Jesu Christa in. Khat pan ama pastor pa chun a proof hol pa joh chu apachat thei le koi joh ven joh ham kahet talou chu. Achule kalung a hung kilang kit khat chu ipi ham ti. Achutia le vangam thu isei sei jong hi a proof ihol lou uva le tahsan ngai lou ding. Koi ham vangam kache a hung kile kit a, vangam vangam sei kha. Na, mu lou a tahsan chu ikimoh hel mol mol tau chu la sopite ho. Na, pastor ingaisang tah tah jong tia chu ithu ilungleng gam tah chu ati talou pi a. Hijeh chun kilhen ngol uva mipi ho ngol tama hiuva, houin sao te le mo sa sa uva. Ei, sum hu jai sum uva, kei sangai kot kahung khan le na khu, chule kho ba jong kasut ahi. In 130 ham hiuva, houbung sagi um. Jopau tho ho khun ni anei u, building ahoi ding kichu. Khat a kona song ise jongle khat chu kisep pha ham ham kit nalai. Jan le khong pha le mai khong kisuto vang, kiding to kiching lai Christmas pha le. Angai jo ding kiti. Iti bel bula kipui chu la, lopi chu la na. Kasei chu, chen na building sa man bu kei koma nei peuvin chapang ijat kasem dam nei peuvin kati chu. Tuni kho chapang ijat kachop am na. Kachop am kati ahile jing thai le phone man bol jing kei cha nei chop peuvin atiuvin. MLA kavah doh ji hi. Kachop dia lou kachop kham kakichop jing e sopite ho. Ijat kasem am sei pon. Na, jo le ita. Kiu a hung kiding ji kit in a boi jin tia thusei jong hi kagen thei khop set ji ji ka. Chuva kichai ji lou hi. Ka phone number hi mun tinau mai na. Kei a ngol mong mong vang chu kahi poi. Chuchu hi sopite, iti tapouve, ibol khel tau. Hijeh hin sopite ho, tuni kho a hi. Ihet diu khat aume, mipite ho. Hinge, hou lhacha ho jong, amaho jal a huhhing chang ihiuvin, Pathen thu eina hil uve, Pathen chai uve, kipah uve. Tuni kho hi, i dinmun u hi, angei ngei a hing thei hi tapouve. I kivetkol u ngai uve, i dihlou nau tampi ahung tai. I dihlou nau tampi ahung tai, so, kei kamo e tiu ti. Pastor nei jong le keimo e tiu ti. Pastor hi ja ja um a ibol a, noti hi ja um a, khamthei hi ja um a, rehab center ka che chu, agap ngen ngen kum 15 pat kum 10 kikap ngen chu pasal frontline a dinsah dinga kavet le le hi. Chilanga ko 300 val um, chilanga 50, 7, chilanga jong khat nei hung bilun ati kit. Rehab center a pasal um mo na. Pamai hi pi. Numei ho jong kalungset hi chu, lungset tah a, na maban diu, pasal hi kibom cheh cheh in tai. Gal a ithiu toh, khamthei a ithiu toh. Numei ho hi aval tam ta hi, numei ho. Hiche hi pasal ho dinga hi. Mo jini pai pai lang hoi pen pen kithen ho. Tunia ding toh ho chun na. Dau hi sopi te na. Chu keu hilou numei jong rehab a um tampi um e. Kija ngai lou hi tulai. Tampi um hi. I se mong mong tau hi. Ale ipi nei uvem sopi te ho, tuni kho. Na mit sing u ho, achaina kahin sei ding tai. I gel mong mong diu ve sopi te ho. Mo hin thei tal pouve. Kei chi ba hung peng peng jou pong kati. Pathen in tunia hi. Pathen in pe po po hi, i man diu hi. Napoleon in hitin asei. It is not the violence of the bad people which destroy a nation, but the silence of the good people. Mi gilou ho, agilou vang le, akitong uva thilse abol jeh uva hi, nampi khat se ahipoi. Mipha hon, ima seilou a, atou thim peh jeh u ahi. Sopite ho, tunai cha in jong, MCS kaloi ho khat in, WhatsApp status a, eilai, holai mun jong ahin dem jin, lamkai ho jong ahin dem jin, Pathen hi mi tah khat vang a, kahet mi khat vang a hi, gal masang chan chu. Lamkai ho jong ahin dem jin ahile, ken ina tile lamkai nadem ham kati, lamkai ho sum le pai du na du tai ti. Achuti le nang lamkai tangem kati, mipha ho chu ni bol a, nei nu vang a kium uva, office na kikai uva, lou na kisan uva. Nei nu na kona chu lamkai ho nadem dem ham. Eimi lamkai hi ding thil pai hipoi. Mipha nahi le nang kipe doh ngai kati. Tuni kho in, phatlouna tampi sei uvin, i het diu chu, kaphai ti jong le ni phat lou ahi. Tunia ichan hi, ichan hi val lou mai ahi. Nam lamkai ho jong i dih pouve, subi ngai na ngai lou uve. Tampi kisem thau ve, Pathen kathangvah e. Haosa ho jong i haosa, i mi sa theu, i ngailu tah, na ngailu tah tah pouvin, tamtah ho kisem thau ve, Pathen kathangvah e. Kali nei bol lai hon jong, kum kit le na bol tah lou diu ahi. Pathen in ngau, i ngah jing jing lou diu. Hou lhacha ho, i fail vel uve, a fail in i fail uve. Ajeh chu, nangho nasei chu kitahsan a, nasei sei u kijui a. Alhem nasei jong le nakitahsan uva, nangho sei lang lang a, nakijui ding in. Tuni kho in Pathen in, tamvei pi hung vil tauve chulai. Egyptian ho toh Israel te khen banga ikhen u ahitai. Twipi galkai a ipui diu chu nangho nahi. Achuti lou ahile, igenthei nau sot cheh cheh ding ahi. Hinge Pathen in atep ngai, athutep thon ponte. Hivang a, eiho eingau ahipoi. Hijeh chun tuni kho a, chulai mun tahsan a, ahivang a, seiphong ngam lou le tinpi ngam lou jong tampi um uve. Jonah bangin Pathen in keima hijongle, Pathen in eidilna pau hi aseiphong in eimangcha in, WhatsApp hi in, ajih tho, asei tho in, chule chulai mun a jong Pathen in eidilna pau kasei, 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 kum khat, lha ko, lha 19 kahung sei ta. Nanghon chulai um jousen jong isei uve. Tunia kasei nom chu, Kuki Zo chate, tunia gal a genthei thoh te, mun tina um hon jong chulai taona mun hi GMFDI jong kati poi, Pathen in eipeh nau, nampi taona mun, eilhenpeh na mun hi, ahelou i um tapouve. Tuni, i ni 490 hinkho ahitai, 500 lhing pah ding ahitai, i tao jing uve. I melmateu, Egyptian ten, Aigupta ten akichat pen u chu chulai mun ahi. Chulai taona mun hi akichat ahi. Chulai tao ho hi, lakh nga lah a mi 500, 600, 1000 atam pen ahi bou nalai. Atahsan nahi a, lung kalah lah nahi le tunia kasei hi. Nakhankho ding, natu chasang ngai khankho ding, hetchenna, ngaina keima kahi. Kajo kham kham a in tong jing kahin, kajo kasei lou ahi. Pathen in eivil mong mong hin, Pathen in eidohsang mong mong, eidohsang thei uve. Hinla Pathen dei khat anei e, sopite ho. Tuni kho in separate administration ithum uvin. Eipe mong mong le ichen khom a, ihin khom thei diu ham? Ahithei poi, ikinah tam diu ahi. Ngailutna a ikiphudoh lou le, ima hilou diu Pathen in asei. Ngailutna chu koi in eihil diu ham? Houlhacha ho khut a alen dia asei. Hijeh hin, Pathen in eivilna ipom u ngai e. Ipom lou le, upai dang um tapoi. CSO hon jong ibol thei chan ibol tauve, CSO lamkai nahi jongle nakigel pat angai e. Ibola ju nadon a jukham puma navale a, student lamkai kahi e nati a, jukham puma student ho masanga nading thei ham? Sun chang lai ibola ju nanam thei ham? Nadih poi, nadih poi, nadih poi, nabol khel tai. Nangma chihna, eiho chihna ikipo pouvin gal iso tau. Houbung jong hitin ikipo uvin gal inei uvin, ikikhel lou uva ahile gal inei be be diu. Mi soh a ipan diu ahibou ve. Eiho le eiho kithop thei lou, pankhom thei lou ihiuve. Ibol jouseu, asot hung jou poi. Kuki Zo Council, KIM, Zomi Council, Marinpui, lamkai jouse jong tuni kho in Jesu mina katepna ahi. Gel uvin, nang toh Pathen kikah nakisuhchet hinam? Nangma chihna a nam nalamkai ham? Pathen in tunia hi individual a jong eikou ahi. Hinna lekhabu a imin u kisumlut soh kei teng le, leiset thil hi secondary hi in het ding ahi. Chuteng chule, kingailutna chu um jeng ding, min athupi pen ahipoi. Hijeh hin chulai mun a hung uvin, Acts bung 2 chang 1 a, seijui ho ataokhom uvin, mun khat a ataokhom teng le kingailu uvin. Chua kon chun, huhhingna thupha hi mun tina asei khom uvin, asei u kibang uvin, ading khom uvin. Hiche gal hi ipi gal ham? Pathen in eikou nau ahi, sopite ho. Koi in eisatpi u ham? Pathen in eisatpi uve. Hiche lhagao gal ahi. Lhagao gal iti ahile, mihem khat in jan hi ipi sa naneh em tia ahile, bongsa kaneh iti uva chu alu jong jao ahi. Alu me kaneh iti pouve, sa me kaneh iti uve. Lhagao gal iti le gal sat lou ding tina ahipoi. Gal isat uvin, jongle thupi pen a lhagao gal Pathen in eisanpi u hethem ute. Gideon jong mi 300 toh, mi 20,000 aholdoh a, 30,000 Pathen in adang se akoilhah a, 10 jong chu tangval iti a 300 bou ahendoh a, gal ajopi ahi. Ipi jeh a ajopi ham? Ajeh chu, gal mi 10,000 nache u jongle kajopi dingu, mi 300 nahiu le vang kei jeh mong mong a gal kajo, najo ahi ti nahetchen uva napom diu ahi ti ahi. Chima banga chu Pathen in credit adei ahi. Pathen in athilbol ho kei bol, kei bol kahi ti jeh chun Moses in kah aman jeh in ama athah loi. Bible isim a ahile Pathen in credit adei. Tuni kho in Pathen in ama hin angah lel tai, igenthei nau um uve, eingailu uve. Solution eisempeh nom uve. India government in eipe diu hite, thil hi hiti lou diu hi tuchan. Eia ding thilpha gel lou kiche. Pathen pa bou ahi kisonpi diu. Pathen in bol in ati le Pharaoh lung jong asutah in, asunem in, anop nop in ahi. Tuni kho in Pathen ibel uva ahile ken vang Pathen in center a um ho, imu mo tou mo a hin koi ding, natna veise asosah ding. Egyptian ho chunga May tarik 5 a gel aum kha ngailou, sel khat chang chang a gih asel in sa a. Igalmi Egyptian te katina hi Aigupta te, phai sunga um ho kasei ahi. May tarik 28 a nikhat bouseh goju a agamsung pumpi twipi achupsah chu ipi avetsah ham? Pathen in nagal u kasat e, kasat thei in, nei tahsan uvin ati e. Pathen henga ikitulut ni ni u le, chomlou kah a ani nia thil hung khel ding. Pathen in gal isat ding, miho jouse lungsunga nahin toh a, eiho ngailutna jong min eipeh ding u. Center hon jong eiho ding khantoh gel ding u, ikisah gim ngailou a amaho jong hung uva, eiho ding nahin toh ding, natahsan lou ham? Proof ijat nadei be u ham? Jesu Christa in jong ana sei chu la, kei nei tahsan hih jongle, kanatoh kathilbol jouse cheng beh hi ve uvin lang, Na kitong ho te hi vel lang tahsan un ti lou ham. Sopite ho, tuni kho hin Clarion call, call kahin nei nahiu ve. Hitabang chanvo chang hi, ivang kana lom lom uve. KSO ho jong hung uvin, keiman theinai lekhabu jong kahin pe tauve. WKZIC ho chu. ZSF ho jong ka in a nahung uve, kahin pe tauve, kahin seipeh tauve. Ibola kihou mo ana um u ham. Pathen toh nang kakah, nakisuhchet u ngai, khat chet u. Chuna ding ahin. Mun hoi pen chu chulai mun ahi. Koima toh nakihou ngai poi. Hung tao pou pou in chupa hi Pathen Lhagao Theng ahi. Michael Vantil in adinpi jing, aumpi jing mun ahi, sopite ho. Keiho bolpu kahi pouve. Houbung suse ko kahi pouve. Chulai hung jouse jong denomination tina hung khom kahiuve. Kipumkhatna, vetsahna hi, Pathen in eikou nau, alunglam hi vetsahna hi. Koima houbung kasuboi pouve, sopite ho. Chuvang ho jong nasopi na u nao ngen kahiuve, mi chom kahi pouve. GMFDI kiti houbung aum poi. Amun ahi athupi, a message ahi athupi, chujoh chu boipi te. Hiche chun, Pathen in tahsan teng ule, Pathen in napha kidang eitohpeh teng u, eitohpeh chu Pathen a kon mong mong credit ama full a eipeh ngam diu ahitai. Bol lou ipi nanei uvem, bol jouse nabol chah tau chu la. Ima kana loupi chu. MLA ho jong chevang mo uvin. Nachih nau kisong kahiuve. Nangho le nangho nakihou thei tapouve. Nakilungthim bol uve, kahesoh kei. Tahsanna um tapoi. Hotu ho jong chevang mo uvin. Tingnou pal langa te jong uvin, Moreh langa. Lamkai ho tao ho pou pouvin. Chevang thilpha sol lou le, nalo lou nei louvin Jesu mina kasei. Kei tunia hi, ima kahi lou hi. Nam vang kangai. Nam a dinga chan ngam kahi. Ichan ngam soh kei uve. Chan ngam dan adih chet chu Pathen lungngam tah in bol hitiu. Ahahsa poi, paicha khen a Pathen in bolpeh uve. Homework ipeh u jong, eiho dinga pha hi, kingailu uvin eitiu hi. Kingailu, kingai pouve, kingailu dinga itao khom, i um khom le kingailu jeng ahi. Chevang khom, chevang kakingailu uve. Akidang e, kihekha lou ngen kahi, kakingailu. Nangho jong hung uve, nei join tauve. Chebouse eiho. Hop dang inei pouve, mun dang inei pouve. Sahlang manglang be tapoute. Taote. Pakai, Pakai, ilungset Sangpa. Nang Pathen a kanei kha hi, iti kavangphat hitam. Thil dang jouse sah in Pakai, athupi pen in. Kavangphatna hi in, kanampi vangphatna jong ahi Pa. Ven, Pakai tuni kho hin chihna, hansanna kathum uve. Pakai keiho chingbouna a kahung hung ithom hao kakisau uve Pakai. Nang hi bang nei ngailut uva, thil ijakai bol thei Pathen nahi in. Na Bible a jong na thilbol thei kidang ho jouse, pha ho jong, pha ho chakhat mi ni mi thum jeng jong. Pa, kangtalai dina naginsah a, galmite jam cheh uva neh ding neng jel a kilou chu la. Pakai. Koima dang bol ahipoi, nang bol ahi Pa. He Pa, David in Goliath ajona ding dan mong mong um thei lou ahi. Meithal jinga jong chalpang khah thei ahipoi. Gophel a khah chu la. Ajeh chu Michael in adinpi jeng Pa. Tunia ijakai nang neopi kahe chen uvin Pa. Hangsan tah a dinpi a pum ngam hi kalhasam nalai uve. Hansanna kathum e. Nang ngailutna dihtah kathum e. Pakai, nangin keiho dinga neiboipi uva thupi val in, hethem theina muchen theina neipeuvin Pakai. Nangin keiho dinga phapen kivaihomna kapeh ding nahiuve, hung kisutup masa uvin lang, hung kingailu masa uvin. Nangho huhhing dinga tahsa le lhagao keu hilouva, tahsa a jong huhhing dinga hunga nahung vil kahiuve neitiu hi. Nei tahsan uvin nati in Pa, chu katahsan theina ding uvin Pa. Mangin lunggel neitiu, ajeh chu katahsan teng ule, Pakai nang ijakai. Tuni kho insecure kahinau, kahansan louna ho, sum le pai kavaichatna ho jouse jong Pakai. Nangma haosatna chu keiho a hung hi ding ahitai Pakai. Chuhi kamu thei u ngai Pa. Akicheh behseh jing e, gam nomtah gam hoitah jong neitoupha sah uve. Pakai chihna neipeu vo. Chihna neipeu uvin Pa. Kanam miten jong chihna kithum theina ding lunggel neipeu uvin Pa. Achuti loule thu hin hem atamin eihil koi tam uvin Pakai. Kangol behseh jeng uvin kalhoh bou man dan kihe pouve. James bung 1 chang 5 a kisei banga Pakai. Chihna lhasam chun Nanga kona kithum ding, Pakai kon kithum hen, icha lou hela pe jing pa chu napeh ding ahi ati. China neipi uvo, kei jong kaching poi, tahsanna tampi kanei, nahenga kakithum jing ahi Pa, neipi ve ve jing. Pakai, chulai kasopi jouse kataopi in. Nangma tahsan a hung hiuve, He Pa, nangma tahsan a hung hiuve. Nangin angaichat poimo nahe in, phatthei boh in lang suhat jing in lang themna tam in Pakai. Chulai hung na dinga jong insunga hung lou teitei na ding, chesah lou teitei na dinga kisalel mi aume, aum jing jing in ka insung cheu pa Pakai. Chuho jouse jong nangin touch in Pakai. Nangin ijakai nabol thei. Lhagao kilou in atom uva, amanchah hiu kihe lou. Lhagao kilou suboi jouse jong kataovin, Jesu mina adaha ni jong kapeuve. Pakai, ijakai nangma loupina ding kanam u hi. Pa banga luna, adet loi loi a ven, mi anoise penpen nang chu, mi ja penpen ahung hi a. Ven Pakai in thil kidang tah abolpeh tauve, ati banga Pakai, keiho kasei nom uve Pakai, keiho lungpal tai. General Moses Dyer kiti pan Israel Six Days War ajo ni a, nangma naging lou a kichehsah tah Pathen a um lam jong gelphalou na, sepai lamkai pa in jong nangma thilbol kidang tah amu a, akidang tauve, Pathen in toh mong mong hi tia phondoh bangin Pakai. Keiho jong kaphondoh pai tama le, melmate mu ding jong kalet nom tauve Pa, naloupina ding. Ijakai nabol thei ding nanga kon ahi kasei phong thei ding nang lunggel ding neipeh uvin tia. Pa, phatchomsa, neikimansah sa. Ijakai nangma thei dinga neiseitohsah jouse jal in kakipah in. Pakai, nangin phatthei boh dingin kiseitoh jouse. Jesu Christa mina katao. Amen. Kakipah in.